Nyob zoo, hnub no kuv uas noj naj ib pluag su uas tseem ceeb rau kuv na, lub cev na thaum tav su na. Ces kuv noj dab tsi almond thiab kuv noj cashew nut, vim rau qhov tias nws muaj dab tsi cov saturated fat na, nws yog ib co roj tab sis cov roj zoo rau yus, tsis zoo li cov roj muaj nyob rau hauv nqaij qaib los nqaij npua los nqaij nyuj tej na. Ces nej mus saib qhov ntawm no na, thiab tsis tas li no los nws tseem muaj protein thiab na. Ces ob lub no ces nws zoo ib yam na. Ces kuv noj qhov no yog kuv pluas su na. Tab sis yog nej cov nej muaj ntshav siab ntshav qab zib tej no no ces cov no nws muaj fiber na, cov no nws muaj fiber nyob hauv no ib yam nws pab ua rau kom yus tej plab tej hnyuv tej quav ntawd kom nws txhob tawv tawv tej no thiab na. Ces yog tias nej muaj ntshav siab ntshav qab zib tej no no ces nej txhob noj cov daw daw ntsev thiab na, ok. Thiab yog nej mus saib yog muaj potassium siab siab nej txhob noj na, ok. Ua li ntawd ua tsis zoo rau nej lub raum na, ok.